Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai êpul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp mĭt pul ah drei ƀuh leh, hruê ti tluôn leh gao. Snăn jing pôlis Yuăn klin hriê čiăng mă ba wĭt mnuih jưh đăp ti ala čar Thái Lan. Msĕ snăn. Snăn yơh, jing drei ƀuh leh êlam ñu hriê. Công an, giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Leh anăn Y Lương, Y Lương Niê. Snăn yơh kơ klei hriê anei jing ñu mplư phung mnuih dôk jưh đăp čiăng kơ drei wĭt ti ala čar Việt Nam ah. Snăn dŏ êlam lač jing tơdah drei wĭt, ñu brei prăk đĭ êdeh, ñu brei huă asei hlăm dọc đường. Leh anăn truh ti Việt Nam, ñu brei sang, brei êdeh, ƀuh yơh brei lăn. Anăn jing klei mplư, djŏ mơ̆ dih. Snăn yơh jing leh klei anăn, ñu mâo mâo mă phung drei. Kăn drei wĭt lei, snăn yơh ti anăp anei, jing ñu pia msĕ si hră anei hĭn, si ngă dŏ Tết Thái. Tết Thái anei ñu msĕ si ñu săč êa, krih êa, mơak snăk. Snăn yơh drei ƀuh thŭn dih, msĕ si mlan anei mơh, jing dŏ ngày 14. Ngày 14 tháng 4, ñu tlĕ mă dŏ nhà báo độc lập anăn, dŏ msĕ si Thái Văn Đường anăn. Mnuih dŏ Hmông, ƀu djŏ Yuăn ôh. Snăn yơh drei ƀuh anăn jih jang kơ klei anăn sa klei hriăm kơ drei djŏ mơ̆ dih. Snăn yơh drei mtă kơ jih jang ayŏng amai adei drei. Brei drei răng, thâo răng kơ klei anăn, msĕ snăn. Ƀơ jih klei ih ƀuh klei anăn, si ngă ih čiăng mtă kơ phung dôk jưh đăp drei ti ala čar Thái Lan, leh anăn ti ala čar Việt Nam, ti ala čar Mi, tui si ih ƀuh si ih čiăng mtă dih. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai kơ yang ƀing ta. Leh anăn mơi pơdŏng đĭ kơ yang drei ta mơ̆ng čar Thái Lan anei. Djŏ leh. Yang kơ rĭm hrơi mơi mơ̆ng drei tang, tang sang. Tang ƀơi anei. Mơi thơ rơneo yơh, yơh kơ Yuăn hriăm mplư mplač mă. Djŏ leh. Anei. Dua tlâo leh, ñu dôk pơ Việt Nam tơ ñu nao pơ gah tring mơi tơ anăn leh. Kơ krong pa kơ tơ leh ñu leh, leh anăp anei leh arăng đơ ƀing dôk pơ Thái arăng ngă arăng pôh wĭt pih yơh. Ngă hrăm ar, ñu ngă kĭ hrăm ar brei wĭt pih yơh ñu leh. Ñu plư ƀôn sang leh. Samơ̆ thực tế hrơi tơnai ƀuh kơ leh. Mâo công an hlâo gah ñu ih. Công an Thái kơ wai lăng tơm dar hlâo ih. Ñu hrơi ñu čang ñu plư đôč, ñu čang leh đôč, ñu leh mă tơm anăn đôč, ñu leh mă leh mơ̆n wĭt leh, mâo dih đĭ, prăk dih đĭ, leh anăn wĭt mâo sang dôk, mâo lăn brei, brei ngă. Tơm anăn đôč ñu leh. Samơ̆ ƀôn sang ta ƀu hmư̆ ôh. Ñu nao brei prăk kơ pô mniê mâo ană anăn, kăn mă lơi prăk ñu. Ană kơ ih ngŏ kăn mă. Kăn mă lơi. Ih ƀuh yơh. Tơ tơlơi ñu plư, tơm ñu leh wĭt plơi pla tơ leh, ñu plư ƀôn sang leh ñu leh anei. Anăp anei leh abih ƀing pơ Thái Lan ñu wĭt pih yơh. Yua mơ̆ng kĭ hrăm ar pih leh. Anăp anei wĭt yơh ai leh ñu plư, plư ƀôn sang dih, kơ ƀôn sang rai. Ƀôn sang kơ mĭn leh ƀuh leh anăn ta, anăn ƀôn sang kơ mĭn. Tơlơi ñu plư mplač čiăng kơ leh ngă anăn kơ ƀôn sang ƀu mâo, tơ mâo anŏ lăn ƀeng, ƀeng tơ ƀă hĕ. Ngă tơlơi ñu leh. Tơlơi anei leh, mta anei, tui yang tơ ta leh, tơlơi mplư, ñu mplư anei leh, ta dôk ƀăng Thái anei leh, ñu leh ngày 12 tháng 4 ñu leh ñu wĭt. Samơ̆ hrơi anei leh ngày 12 anei. Ngày 12 anei, kơ ngày 13 Tết anei kơ. Yơh mơ̆ leh? Yơh leh. Ñu leh wĭt yơh, ñu ƀuăn leh ñu dôk ngày 12 tháng 4 leh ñu wĭt. Samơ̆ ta ƀing ta khŏm răng, ñu leh anăn ñu dôk, ñu leh ñu wĭt, ñu dôk. Yơh leh. Cộng sản ñu leh một đằng là một nẻo. Nó có là có, không có là có. Là có là vẫn có. Cộng sản nó, ñu nói là cộng sản leh là. Anăn ñu leh ñu wĭt, ñu kră ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta yua anăn mâo gŏp, mâo tơpul, tlâo pă čô. Răng kơ ñu wĭt. Dah leh nao ĕp jăm tam ƀơdah. Anăn nô yua yơh. Anăn nô kơƀah, nô sa ih jrao, dah gah anăn nô. Nô mâo gŏp, mâo đuôi, mâo yang tơi. Tăm yua čô hơjan ôh. Tơlơi anăn tam tan, yua kơ ta ƀuh leh, mrô ñu mơ̆ng tŭm dih hĭ. Ñu gŏp mă ană mnuih, jưh kơđăp ƀăng Thái anei. Tơlơi anăn yang tơi mơ̆ng kơ mta nao, wăt ƀơi čar Mi dih anăn, čiăng kơ thâo khăp kơ ană plơi pla ƀôn sang ta ih. Ta thâo mơ̆ kơ khăp leh kơ ƀôn sang ta, samơ̆ ta ăt mtă mơ̆, čiăng kơ thâo răng, thâo lăng ană plơi pla ta, đaŏ Việt Nam dih, thâo jŭ tơm mơ̆ ană kơ dôk đa ung tŭ sang krư̆. Ană anei kơ dôk pơk sang tơlơi rơngot hning, tơlơi ƀơ̆ng huă tơnap mơ̆, ană anei kơ dôk sang. Yua ta anei ăt msĕ mơ̆, ta pơ anei anăn ta mâo mơ̆, ta ƀu mâo mnơ̆ng hơget brei ôh, samơ̆ ta mâo Ơi Adai ta mâo pran jua ta gum gôp. Čô đet čô ƀĕ, čô đĭ sĭt, čô đĭ sĭt. Yua leh gum ƀĕ, yua gum brei anăn. Gum phe, gum gôp anăn rai, gum juh anăn rai, pơhnĭng pơrơngot anăn rai. Đăm ngă ôh, leh kơ dôk mă anŏ tơnap. Ta ngă treh ƀang hăng ƀô̆ rơngot mơ̆n ih. Tơlơi abih bang bruă anăn ngă anăn tơlơi anăn, ƀu djơ̆ čang sa čô kơ, abih bang ta mơ̆ kơ čang. Dah mâo tơlơi ngă, mâo tơlơi mơak. Đăm pơ khơi, đa ƀôn sang ta lĕ hmư̆ Yuan lĕ khủng bố, anŭn ta khủng bố tơm ta. Yơh lĕ. Lĕ anŭn. Yơh lĕ. Ta đuaĭ yua kơ Yuan lĕ, anai pơđăm čih pơđăm an lĕ, gơ̆ ngă bruă ƀai anŭn. Ƀu đaŏ Ơi Adai anŭn, lĕ čŏng nhà nước mơ̆, lĕ soh mơ̆. Ngă hmam adai krư̆ mơ̆. Čŏk hĭ lĕ mă hĭ sang gơ̆, lĕ soh mơ̆. Ơ ƀu pơtô, pơtô ƀu pơnah yơh. Ñu lĕ một thằng, một cũng chết, hai cũng chết. Ñu mĭn tơ anŭn. Kơ yua tơlơi, lu ngă hơnăn tơ ñu lĕ khủng bố tơ mơ̆ ană čreh gai tơ hmâo tơm Yuan tơ mơ̆ ta. Ơ ƀuh yơh, arăng tŭ pơ̆k ta, sang ta, sĭ ană tơm dra ta, lŏm nong kem tao ta, abih. Met wa khŏm tuan ƀing kơ arăng ƀuh arăng djăp, abih čar anai čar adih, lĕ ƀuh tơ. Lĕ ta pơrăt tơ̆ng lĕ. Lĕ ta pơrăt tơ̆ng, ta tui lŏ Yuan tơ̆ng, ta yang tơ̆ng ƀôn sang. Đăm mơ̆ Yuan ơ, yang tơ̆ng ƀôn sang. Yơh lĕ. Dua tlâo tơ̆ng gah kơring rŏng pa adih anŭn. Ñu lĕ kĭ yang tơ̆ng ƀôn sang. Mơi tơma kĭ kâo chính thức kâo dŏ ƀơi anai yang tơ̆ng. Ñu ƀu huĭ gơ̆, plư gơ̆, ƀu huĭ yang tơ̆ng ƀôn sang. Ih đăm mơ̆ ơ. Mơ̆ kâo dŏ ƀơi Thái anai ñu lĕ, ñu plư. Yơh lĕ kâo čơlač, sa anai pah năm trăm săp ih hŏ. Heo. Jing lĕ, ƀĕ ñu lač kĭ, ƀĕ phung 10 boh gŏ sang mra nao čar Mi anŭn. Lŏ wĭt pơtluôn mơ̆ hĕ anŭn hĕ. Ơ lĕ. Hồ sơ čih pơ Mi lĕ, dơ̆ng nao pơ Mi lĕ. Ƀah. Anŭn anai drơi ƀuh ñu luar ƀơi yơh. Pă pă ñu kĭ. Ñu plư, ñu luar gơ̆ ƀơi yơh, yơh mơ̆ dêh. Yơh, yơh. Snăn gơ̆. Anai yang tơ̆ng ƀôn sang. Ñu lĕ abih năm anai lĕ wĭt abih ƀơi Việt Nam dih yơh. Ơ, wĭt abih. Ih đăm mơ̆ ơ yang tơ̆ng ƀôn sang. Kâo kơ tơ anai anai. Tơma tơm kĭ ơ yang tơ̆ng. Yuan kơ ƀlŏr ih. Ơ, Yuan kơ plư. Ơ, lah. Anai ñu lĕ đừng có nghe ông non ñu lĕ, ih ƀui lĕ. Ih ƀui lĕ anŭn ih pih. Ih pih anŭn Jrai, anŭn đe ta lah. Đừng nghe ông non ñu lĕ. Đừng có nghe ông non ñu lĕ. Ông non là phản động ñu lĕ, phản động là, anŭn tơlơi phản quốc ñu lĕ. Tơma phản quốc nhà nước ñu hĭ. Ñu anai dŏ ƀlŏr la ta, ñu phản quốc ta, ñu sĭ ta, ñu pơdjai ta, ñu krư̆ ta. Thằng non đâu có làm nhà tù, tù người Kinh đâu. Để nói ông non là phản quốc, phản quốc ở đâu? Lấy ở đâu, bằng chứng ở đâu? Người Kinh lừa đất đai của người dân tộc, người Thượng của chúng tôi. Người Kinh xâm lăng, xâm lược đất đai của chúng tôi, bắt tổ tiên chúng tôi làm nhà tù, bao nhiêu nhà tù, nhốt người đồng bào của chúng tôi. Yơh lĕ. Yang ƀu yơh. Yơh lĕ. Tơlơi Yuan ngă kơ čar čreh ƀe ta. Chính thức ông Bùi ấy, đi kêu, như là phát động quần chúng, đặc biệt là ƀôn sang. Ñu lĕ là đăm mơ̆ sar non ôh, ñu lĕ. Sar non là nó phản bội. Tơma tơm phản bội ôh, tơma dŏ lŏn Yuan, Yuan là dŏ ƀơi lŏn kâo lah. Ơ lah. Dŏ ƀơi lŏn Quỳnh Hải, dŏ hĭ anai, ñu mă bồi thường čreh. Drơi ƀơi sĕ si čư̆ rơkăm krung pa Gia Lai anai. Ơ lah. Ih anŭn hlŏng mă krư̆ hĕ ayŏng adơi ƀơi anŭn anai mă hlŏk mă. Ơ lah, krư̆ abih ayŏng adơi kâo tơma lĕ kâo phản quốc lĕ. Ñu hơi krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang kâo lĕ. Dŏ lŏn ala kâo lĕ, thằng Bùi ở đất nước của người Thượng của Đêga chúng ta mà. Người Đêga đâu có ở đất nước Hà Nội của người Kinh đâu. Không có. Không có, đúng rồi. Không có, không có làm nhà tù, tù người Kinh đâu. Ta dơ̆ng lŏ bi mdjiê, ta dơ̆ng lŏ đu prăk dơ̆ng mơ̆. Là đu prăk dơ̆ng. Khăm lĕ kơ ta dơ̆ng phản quốc dơ̆ng. Yơh lĕ. Chẳng, không có phản quốc. Dŏ anŭn drơi ƀuh dŏ hrơi 11 mlan 6. Yuan gơ̆ lač drơi khủng bố. Ƀuh yơh. Djuai ania drơi gơ̆ phung dŏ, drơi ƀuh anŭn phung gơ̆ mơ̆ thâo săng anŭn mơ̆ lač. Ơ lah. Phung thâo săng anŭn drơi ƀuh gơ̆ mơ̆ lač ôh. Lĕ anŭn chính Mỹ arăng lač drơi kăn djŏ khủng bố lĕ. Ơ lah. Dua djuai ania, ƀuh yơh. Sa Yuan anŭn lĕ khủng bố lĕ. Djăp čar mơ̆ lĕ anŭn khủng bố lah. Mơ̆ lač khủng bố. Lĕ Yuan mă lŏn ala ta yơh, pơđăm čư̆ yơh. Ƀuh ƀuh lah ƀôn sang ñu tui. Snăn yơh jih tơlơi anŭn si ngă. Snăn yơh drơi ƀuh yơh, kơnhal tuč, mơ̆ mâo bruă ôh. Mơ̆ mâo bruă ôh. Yuan si ngă ñu ngă. Ñu thua kơnhal tuč. Ñu thua. Si ngă tơlơi ñu thua, ñu bi rai drơi lah. Ñu ngă kơ drơi tui si ñu čang. Snăn yơh. Ƀiădah mâo ñu pia tay thứ ba arăng srăng dŏng drơi, srăng tlaih drơi. Dŏ arăng dŏng, dŏ arăng tlaih anai yơh ñu dŏ huĭ hrơi anai, ñu dŏ plư brơi drơi wĭt, brơi drơi wĭt, drơi wĭt. Ƀuh yơh. Ñu čang lĕ, ñu srăng bi mdjiê jih drơi. Lŏn ala drơi mă kơ ñu. Snăn yơh jih tơlơi anŭn ƀiădah ñu mơ̆ mâo snăn ôh ai. Tui si drơi ƀuh ƀrư̆ hrơi. Ƀrư̆ hrơi anai, ƀuh yơh. Báo chí, dŏ truyền thông đại chúng. Sĕ si ñu mă lŏn dŏ drơi ƀuh ti dŏ xã Chợ Nẹ anai, Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk. Snăn jing wăt Êđê drơi ur mơ̆. Leh wăt Yuan ñu pô blŭ mơ̆, wăt Mi lač mơ̆. Ih ƀuh yơh, mơ̆ mâo lŏ găm sam ta. Leh ñu bi mdjiê bum sĕ mơ̆. Wăt Êđê drơi ur mơ̆, wăt Yuan ur mơ̆, wăt Mi ur mơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang drơi ƀuh ih lơi dai. Si ngă, drơi ƀuh leh, sĕ si Phạm Thu Hằng, si ngă. Ñu lač, ñu phản đối dŏ Mi dưm Việt Nam, yêu cầu dŏ Mi mdei dŏ sĕ si Ñu pia arăng chế tài ñu dŏ danh sách theo dõi quan tâm đặc biệt về tự do tôn giáo ƀu yơh. Snăn yơh, či čang tơlơi anŭn, drơi ƀuh dŏ ñu ngă anŭn ñu hơngah, ñu lĕ ñu mơ̆ tŭm ngă, ƀơi arăng ƀu mă bằng chứng, arăng ƀuh rõ ràng. Ih bum djai, leh krư̆ ih krĕč 13 thŭn. Yua đaŏ ih, ih ƀuh yơh. Snăn yơh či čang tơlơi anŭn jing arăng ñu pia dư sức, arăng ƀuh dŏ tơlơi ñu ngă sat kơ drơi. Snăn yơh hlâo adih Kơnuk kơna cộng sản anai ñu tlưh ñu rai, čah mơtuh, tui si kâo ƀuh dih. Mơsĕ snăn, snăn yơh. Yua ya ngă, ƀai đơi, jhat đơi. Lŏn ala yua drơi jih ñu mă, lĕ mơnuih ƀôn sang yang ƀôn drơi krư̆ đăl bi mdjiê, drơi ƀuh. Đaŏ Ơi Adai krư̆ mơ̆, sĕ ih lĕ ngă hma, ƀơi amĭ ama, ih tơ đeh drơi krư̆ mơ̆. Lĕ anŭn đĭ dêh dâo lăn klông mă mơ̆, prăk đŭ 7 triệu, 10 triệu, krư̆ mơ̆ ngă Ơi Adai. Ih ƀuh yơh, mơ̆ lăn hơdip ôh. Snăn yơh ngày 11 tháng 6 mơnah yơh, djŏ leh. Mơ̆ mơ̆ pơrăt ôh kơ mơ̆ pul. Snăn či čang tơlơi Yuăn klin tơjuă. Ih hlâo leh anŭn ih tơi. Ñu khŏm ba wĭt lŏn ala yua drơi. Lŏn ñu wĭt kơ ñu lŏn drơi kơ drơi. Arăng kra. Ƀuh yơh. Yua anŭn yơh arăng rŭng hrơi anai. Mơsĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih leh. Ih hlâo mơjưh mơdai dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu. Kăp đing hmư̆ sang đung săp blŭ. Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan.